na'leb' jwal chaab'il tz'aqal xyeeb'al qana' Marta. Sa' li xna'leb' laj q'eqchi' naqab'i wi najt kutan tatwakliiq, muxb'ilaq laamu, chankeb'. K'a'ru neke'raj xyeeb'al qe rik'in a'an? Joltik we tz'aqal li raatin li na'alq a'an tz'aqal li yookat xyeeb'al. A'an eq'la eq'la nawakli. Naq naqaye eq'la eq'la mare oob' hoonal ak xch'ina wakli, ak yoo chaq chi xsik'b'al li xsi', ak yoo xlochb'al xch'ina xam, ak yoo chaq xch'ajb'al xch'ina xaab'. Naxye qe li na'alq a'an jun li chaab'il ixq. Maajun wa xye junaq li aatin taraj taatoch'oq qe. Chaab'il, chaab'il ixq, chaab'il li raatin. Ut a'an naxye qe, Waklinqex a na', waklinqex, waklinqex a wa'a, waklinqex ak chan. Ak yo aj numel b'e chan qe. Wi toj yooqex chi wark, hoon neke'xyeq' leemu. Naq neke'xyeq' li qamu chan, mas aal naqanumsi ru li kutan chan. Tan eq'la tatwakliiq, maa'ani xyeq'ok laamu, laa'at wank chixjunil laametz'ew, chan. A'an li naxye chaq li na'alq. Yaal ajwi' tana, wi jiljooqjo chi wark, nachal chi us li maasa chiqix, pe'yaal ink'a' raj naqaj li wakliiq, qapinq qe, maak'a' naqaj xb'aanunkil. Ak xoolu' ut yaal li neke'xye li qana' qayuwa', ak xe'xyeq' li qamu. A'an yal jun xtawb'al ru, pe'yaal naq eb' li qas qiitz'in jun chik junch'oleb' kaweb' rib' yookeb' pe'yaal neke'rumrut chi xik. Laa'in mas nachal xsahil inch'ool naq nawileb' li qakomon chan ta ru yo li hab', wa'raneb' chi xik sa' li k'ayil, wa'raneb' chi xik sa' li tzolok, wa'raneb'. Ups, ani tab'i' xyook naq yo hab' ink'a' ta chik. Ani tab'i' xyook naq wi wi wank sulul ink'a' truuq tatnume'q? Tooruuq, ab'an sa' qach'ool wan naq tqaj xb'aanunkil. Sa' qach'ool ajwi' wan naq wi laa'o aj waril pe'yaal, a'an yaal li neke'xye li qakomon, li qana' li qayuwa' naq wan naq ak muxb'il chik li qamuheel, pe'yaal li qamu. Naraj naxye naq Li qametz'ew xe'xkelo li junch'ol, pe'yaal? A'an naq yookeb' sa' k'anjel, xe'xk'am li qametz'ew ut laa'o xookana chi maak'a' qametz'ew. Kama' naxye linna', waklinqex a na', waklinqex a wa'. Ak xe'ok chi nume'k laj numel b'e. Ab'an xtawb'al ru a'an naq toj kok'o, ink'a' naqataw ru, pe'yaal? Naq ak xoocheeko' chik naqataw ru. Yaal naqataw ru ut tz'aqal yaal tz'aqal li neke'xye. A'an a'an yaal tz'aqal. Ut laa'in moko naru ta tinye naq eb' li qakomon aj warileb' ta, ab'an wan, wan li qakomon aj waril ut wan naq sa' li qajunkab'al ajwi' wan ajwi' li na'leb' a'an. Xb'aan naq a'in tz'aqal jun li xna'leb' laj q'eqchi'. Ut jo'an naq aajel ru xkotzb'al, aajel ru xyeeb'al. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.